Page number 7 باندې موږ سره definition دی 6.5 self adjoint operator. An operator T on a Hilbert space H is said to be self adjoint or Hermitian if T is equal to T adjoint of T. که T موږ سره adjoint of T برابر شوله نو دې ته بیا موږ وایو self adjoint operator. That is if T is equal to its adjoint T star. The T adjoint چې دی نه موږ په T star represent کوو نو که T موږ سره د T star equal شوه دې ته موږ وایو self adjoint operator. بیا دې باندې موږ سره یو theorem دی 6.6 the self adjoint operators in B of H. B of H موږ سره represent کی set of all bounded linear operators on H. No, it forms a closed real linear subspace of B of H and therefore a real Banach space which contains the identity operator. اوس په دې تیورم کې موږ سره مختلفې سیری وی چې کوم موږ سره self adjoint operators دی په دا کې set of all bounded linear operators on H کوم دی موږ سره هغه کې چې کوم self adjoint operators دي نو هغه یو close real linear subspace جوړي د دې B of H دا bounded د B of H کې موږ سره all bounded linear operators دي او دا بیا په دې کې چې کوم self adjoint operators دي نو دا هغه set چې دی نو هغه د دې B of H چې دی نه real linear subspace جوړي real linear مطلب چې دې کې کومه الفا بیٹا اخلو نه به real numbers وي او linear به وي موږ سره linear subspace of B of H and therefore a real Banach space به وي دا به real Banach space هم وي بیا close چې شو موږ سره نو close موږ سره سوي چې close linear space چې دې نه هغه ته موږ Banach space هم وایو بیا which contains the identity operators یا به identity operators هم contain کوي نو proof دې موږ سره چې let S be the collection of all self adjoint operators in B of H چې په B of H کې کوم self adjoint operators دي د هغې set ته موږ S نوم ورکړو we know that O star is equal to O zero operator چې دی نه دی نه مخکې موږ وویل په دغه تیر هغه تاسو چې ما خپل باندې دا ځان لوکه نو دا د کې د موږ سره چې 0 star یا O star is equal to O and I star is equal to I دا موږ سره چې O star د O برابر شو I star د I it means چې دا موږ سره self adjoint operators شولو نو دغه ځای نه خدا کلیر دی موږ سره چې دا O star د O برابر دی او I star د I برابر دی that is O and I are self adjoint operators O چې دی نو دا موږ سره zero operators دي او I موږ سره identity operator دا شو self adjoint شوله so S contains the identity operator I چې دی نو self adjoint شو نو چې self adjoint په S کې موږ سره self adjoint operators دي نو I موږ سره contain کوي په S کې now if T1 T2 are self adjoint operator T1 T2 موږ سره any self adjoint operators دی belong کوي S تبا and alpha beta are real numbers alpha او beta موږ سره real number دی نو چې subspace موږ ثابتو هغه موږ په عام په دغه کې چې دی نه یو space به د بل subspace کوي به موږ سره یو vector space او W به موږ سره subspace نو که موږ به U او small w دا موږ د W نه راواغستو الفا بیټا به موږ سکیلر راواغستو نو الفا U plus بیټا W belongs to W به و نو دا به موږ سره W بیا سب سپیس و V نو دغه شانتې موږ T1 T2 دوه self adjoint operators راواغستو د S نه او الفا بیټا موږ سکیلر یا ریل نمبرز راواغستو دې کې موږ سره given دي چې اوور د real linear نو real چې دی نو دا موږ سره راواغستو الفا بیټا real شو numbers then alpha T1 plus beta T2 whole star
د دې اډجاینټ که الفا ټي 1 پلس بیټا ټي 2 اډجاینټ مونږ سره برابر شو سیلف اډجاینټ شو مینس چې دا الفا ټي 1 پلس بیټا ټي 2 برابر شو نو دا به بیلانګ کوي څه ته ایس ته نو چې دا ټي 1 ټي 2 بیلانګ ټو ایس او الفا بیټا مونږ سره ریل نمبرز نو دا دی الفا ټي 1 پلس بیټا ټي 2 به هم بیلانګ کوي څه ته ایس ته نو دې لپاره چې مونږ سره الفا ټي 1 پلس بیټا ټي 2 هول سټار از ایکول ټو مونږ ویلو چې ټي 1 پلس ټي 2 سټار از ایکول ټي 1 سټار پلس ټي 2 سټار نو دا به شي الفا ټي 1 هول سټار پلس بیټا ټي 2 هول سټار او بیا مونږ بل ریزلټ ویلو چې الفا ټي سټار به مونږ سره برابر د الفا کنجوګیټ ټي سټار نو دا به شي مونږ سره الفا کنجوګیټ ټي 1 سټار پلس بیټا کنجوګیټ ټي 2 سټار وس الفا او بیټا مونږ سره ریل دي نو د ریل کنجوګیټ واپس اکه ریل نمبرز وي نو دا به شي مونږ سره الفا به شي ټي 1 او ټي 2 مونږ راغستو بیلانګ ټو ایس نو دا سیلف اډجاینټ دي نو ټي 1 سټار به د ټي 1 برابر شي ټي 2 سټار به د ټي 2 برابر شي اند به مونږ سره راشي الفا ټي 1 پلس بیټا ټي 2 no which shows that alpha t1 plus beta t2 is self adjoint د دې الفا t1 plus beta t2 مونږ سٹار راغستو adjoint او واپس د الفا t1 plus beta t2 برابر شون دا self adjoint شو therefore چې self adjoint شو نو په اس کې مونږ سره self adjoint operators دي نو alpha t1 plus beta t2 belongs to s بشي hence s is a real subspace of B of H دا مونږ سره real subspace show the B of H means so B of H no the all bounded linear functionals on H کوم مونږ سره یا all bounded linear operators on H was to complete the proof was دا مونږ کلوز ثابتو به چې دا اس مونږ سره سره کلوز دی نو کلوز د پاره به مونږ راواخلو چې it is enough to show that s is closed for this let tn be a sequence and s مونږ tn یو سیکوینس راواستو چې دا مونږ سره سیلف اډجاینټ اپریټرز دي اوس د دې چې کوم دا سیکوینس کوم دغه ته کنورج کیږي اپریټر ټی ته نو دا به ثابتو چې دغه ټی مونږ سره سیلف اډجاینټ دی نو که دغه سیلف اډجاینټ شو نو دی به ټی به بیلانګ کوي اس ته چې ټی اس ته بیلانګ کوي نو اس به مونږ سره کلوز شي نو let tn be a sequence in s which converge to an operator t that is tn converges to t in order to show that s is closed ثابتولی we shall show that t belongs to s for this let us we have t minus t star نام t minus t star نام مونږ راواغستو نو چې t به کله مونږ سره سیلف اډجاینټ وي یا بیلانګ کوي اس ته چې ټي مونږ سره د ټي سټار برابر شي نو دې لپاره مونږ راواغستو چې ټي ماینس ټي سټار نام از ایکول ټو دې کې دننه مونږ ټي ان ماینس کو ټي ان متنه جمع کو سره او ټي ان سټار متنه ماینس کو ټي ان سټار مو سره جمع کو دی ټي ان ټي ماینس ټي سټار دې نام کې دننه نو دا بشي टी माइनस टी एन बशी प्लस टी एन माइनस टी एन स्टार बशी प्लस टी एन स्टार माइनस टी स्टार बशी نو چې دا موږ جدا جدا کو پلس سره دا به لیس دین آر ایکول ټو टी माइनस टी एन نام بشي प्लस टी एन माइनस टी एन स्टार نام بشي प्लस टी एन स्टार माइनस टी स्टार बशी نام اوس टी एन چې د موږ سره نو دا بیلانګ کوي اس ته سیکوینس ته د سیلف اډجاینټ اپریټر نو टी एन د دې ان ټرم دی هغه بیلانګ کوي اس ته نو چې اس ته بیلانګ کوي نو टी एन به د موږ سره هم سیلف اډجاینټ اپریټر وي نو टी एन سٹار به موږ سره د टी एन برابر شي نو چې टी एन سٹار موږ سره د टी एन برابر شي نو دا به 0 شي موږ سره टी एन माइनस टी एन سٹار به 0 راشي ولې چې टी एन سٹار د टी एन شو نو टी एन माइनस टी एन به 0 شي پلس टी एन سٹار माइनस टी سٹار بشي وس بیا دا بشي موږ سره टी माइनस टी एन
plus 0 plus Tn star minus T star بشي نام which is equal to Tn minus T minus Tn نام plus Tn او minus T whole star بشي مونږ ویلو چې T1 plus T2 whole star دون سره T1 star plus T2 star برابر دی دغه شان T1 minus T2 whole star بم مونږ سره ده T1 star minus T2 star برابر دی دا برا یو ځای کو نو Tn minus T whole star نو دا بشي مونږ سره بیا مونږ ویلو چې T star مونږ سره د T star نام چې دی دا د T نام برابر وي یا دغه شان چې دی نو بس صحیح ده چې T star نام مونږ سره د T نام برابر شي نو Tn minus T whole star نام دا به Tn minus T نام بشي اوس Tn minus T نام او دا بل به مونږ سره Tn minus T نام بکو باسو نو دا Tn minus T مونږ وې چې د کنورج کیږي T ته چې T کنورج کیږي Tn کنورج کیږي T ته نو Tn minus T به کنورج کیږي 0 ته نو دا بشي مونږ سره this converges to 0 that implies that T minus T star نام converges to 0 بشي this implies یا is equal to 0 بشي as n tends to infinity کله به د 0 ته کنورج کیږي چې کله n tends to infinity وي نو دا بشي مونږ سره T minus T star نام is equal to 0 implies that T minus T star is equal to 0 which implies T is equal to T star چې T د T star برابر شو نو T is self adjoint so T belongs to S the set of self adjoint operators S ته belong کوي T hence S is closed S مونږ سره closed شو real linear real مونږه بره ثابت کا سب سپیس مو ثابت کو نو real linear subspace of B of H شو او containing the identity operator بره ډومبه مونږ کو چې دی identity operator contain کوي نو چې دا was closed شو نو دا closed linear subspace ته مونږ بیا Banach space وایو consequently S is a real Banach space containing the identity operator I because S is closed and we know that a closed subspace of a complete space is complete مونږ سره کله د closed دغه وی Banach space وی چې د complete وی او complete کله چې د close شي مونږ سره چې every Cauchy sequence converges in it په دې کې converge کیږي چې مونږ بیا ویلو چې the closed subspace of a complete space is complete B of H چې دی نو دا مونږ سره complete به وي نو د دې دا space چې دی S دا closed subspace دی نو دی مونږ سره complete شو نو چې دا complete شو نو hence it is a Banach space S مونږ سره څه جوړي یو Banach space جوړي hence the result follows 6.7 کې مونږ سره وي چې page number 8 په last کې دی if T1 and T2 are self adjoint operator and H given دی چې C1 او T2 موږ سره self adjoint operator دی نو T1 به د T1 star برابر وي T2 به د T2 star برابر وي او بیا وی then their product T1 T2 is self adjoint if and only if T1 T2 is equal to T2 T1 نو د دې T1 او T2 دوه self adjoint operator دي د دې product به موږ سره کله self adjoint وي چې کله دا موږ سره commute کوي چې T1 T2 د T2 T1 equal راشي proof شوی موږ سره let T1 T2 is self adjoint او T1 T2 موږ self adjoint واغستو نو if and only if کله به self adjoint وي T1 T2 چې T1 T2 star is equal to T1 into T2 برابر شي او ثابتو به دغه چې T1 T2 is equal to T2 T1 نو دا به کله هوډ کیږي چې if and only if T1 T2 whole star برابر بشي T2 star T1 star which is equal to T1 T2 نو بیا T1 او T2 موږ سره self adjoint دي نو T2 star به د T2 برابر شي T1 star به د T1 برابر شي نو this is equal to T1 into T2 or T1 into T2 is equal to T2 into T1 نو دا موږ سره
Thus T1, T2 is self-adjoint if and only if T1, T2 is equal to 2 T1 دې کې ټوار کې مونږ په if and only if سره رالو نو دا په فارورډ فلوینګ کوي نو بیکورډ به هم په دې طریقه ځي. بل 6.8 کې وایي چې if T is an arbitrary operator on H then T is equal to 0 if and only if T of X, Y inner product is equal to 0 for all X and Y in H. T is equal to 0 means T was 0 operator बराबर भी 0 means 0 operator याद आमंगा T is equal to O ओम वायु 0 operator मंगा प O सारा represent काउ आमंगा if T is equal to 0 का T मंग सारा 0 वी न then साबित होगा कि T of X और Y inner product is equal to 0 न T is equal to 0 शो न then T of X Y is equal to 0 of X Y शो inner product 0 of X मंग सारा 0 बराबर भी बोले कि 0 ऑपरेटर पहाड़ वेक्टर या पहाड़ एलिमेंट बांधे अप्लाई की गई न मंगला बा 0 राकई न 0 और Y inner product शो 0 Y inner product the 0 बराबर भी पर all X Y in H न T of X Y is equal to 0 साबित शो बिया दे मंग सारा चे कन्वर्सली if T of X Y is equal to 0 वस पर साबित होते ना चे मंग सारा T of X is equal to 0 या T is equal to 0 ऑपरेटर दे न चे T of X Y is equal to 0 दे for all X Y in H then since T of X belongs to H T of X belongs to H because T is operator from H to H so for Y is equal to T of X कमूंगा T of X the Y put को we have Y inner product बशी T of X Y पदे बा Y inner product is equal to 0 बशी which implies Y is equal to 0 या Y inner product is equal to 0 no Y norm square is equal to 0 which implies Y norm is equal to 0 which implies Y is equal to 0 so Y the T of X बराबर दे which implies T of X is equal to 0 for all X in H जो par all X in H दे no par all X in H color T of X is equal to 0 ही चेदा T मंग सारा the 0 operator बराबर भी the 0 the par all 0 of X the 0 बराबर भी न this implies T of X is equal to 0 operator बशी मंग सारा next available video के को